Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş, konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru, görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Ve ilerliyoruz. Vah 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 vah. Vakı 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 aman aman aman. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Anlatamıyorum. Çünkü görüyorsunuz. Mükemmel. Deregozir Balka arası, yukarı Balka ile Çahtar arası şelaleyi görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Görüyorsunuz çünkü ya. Neden anlatayım? Emin! Gel oradan atla aşağıya, şelaleden atla emin. Ya ben sana diyorum gel atla, sen evden çıkmıyorsun ya. Bak ya dibine gir, su senin özüne vursun, çıp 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 yıkan ha burada. Ya görüyorsun manzarayı.